sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next season mungkin kita buat debat Luis Mangor Bereni Siregar Kak udah follow kita dan juga Iya, boleh malah iruti amang sebenarnya lu mah. Iya, modati jo na pesawat na boruda. Songon menanggapi ini dokon hala amangon jadi di son kita molo hubereng suara ni tulakon si Lebanon berarti hirana saya luat tami. Jadi memang songon sawatik amangan nian molo hita ya kid do hita na digi jango sepakat do hita na dokon ne asing do si haporonate. Alana si tersani batak taipe do marga tutur huta edat ya nabida hutakta mungkin beda do disi atar pelaksanaan na alay arong nagkukubuak poin na sa onon memang molo hubang memang on di hubang doon ay panaturang na tulangon hubigi ketika molo ngalaw sa na metua memang arong didok disi panako hula-hula manang uka hubung guarra jadi molo na pinaturang ni hala amang naking naduon amang sinaga do amang si halo artinya kan di padalan tiki mangudu do penasida di ulah ma sulang-sulang hariapon HP mono na panak ko hula-hula na dokon itu langon nakin dung metua do alai kan uka hubungian nong di sido dok di pasahap mabiso na gajang manigati na pinukani berena manang na boruna dibuka ma di sidi uka hubungi memang di sidi biasa na iban horok na kong agak berbeda do mungkin mono di sok kita alay dang adong menurut tayo dang adong nasala dah dang adong tagaris bawahi dang adong nasala nang nesa ala bida luat memang molo di hubang khususna jarang do halak mengudahon sulang-sulang hari yapon sarupa doi molo nga sulang-sulang hari yapon di jalo di nguluna tentu ulahon saur mauli bulung namay di ujungna ibanda dang sudi halak parani alana olo do di ulahon HP sogot gabi setabi hitahon gabi di pajulu geleng na dang boy sakot dang boy dapot mana ulaun saur mau dibulungi ala ketika di ulahon ni gabi berbalik muse di pudian ni hari erang arang maboto hari ibana orang nakong memang mau na huihuton manang dipiga-piga diskusi agak arang do perbedaan neson HP na pinatorang ni tulangon nakong ani ya mau laos ada ama nung ada si kop sudi nang pe ulah saur matua toto nakok mahula-hula saur matua dah sari matua dang ipanakok hula-hula saur matua mau nung ada ulaun ni adati ulaun saur matua berarti di dungsai di pataro amateka di panakok do hula-hula laos majalo piso na gajang goisi ido ne pena torang tulangon na kong biasanya menugu horbo manang dia memang antar songoni do ale pengertian na di sini ngai uka hobung ahana pinukani beret tahun kan ido net sige potong jo tapi jangan gua rasa potong jo oke ketelah yang ditiki matua dulu nah so, posisinya mangulu do pe di pasahat nasi dah ma sonton ngan aro tapasahat ma piso nagajang tu tulang tak baru ma tulang tamang na hula-hula tak ba menubu hormo mana sida manang na lop busi kota tu kariro tujak jadi pertanyaan aku nak kalingan boleh pe alakon mangarumi ulau iro nah pertanyaan nih molo dinamo ting do main molo dita di kupang gua jadi sibuk kahol bungi mangolu depe iro tujuan ni pertanyaanku mangolu depe kedua orang tua kasoni do jadi nah biasa molo memang nama satu pisau-pisoi agak jarang do kebetulan mungkin molo na biasa diulahon dinda pasahaton sulang-sulang hariapan mon akan olo do pangidonnya katulang don dari molongay pasahat sulang-sulang kaliapan si matong ipasahat sekalian ulos matua jadi mungkin sa ibang ido katulang na bayi mara adong manungan na pinereng na kan ale molo song biasa song diami isang mo sa madohonon baditiki di ngulu na do nung marujung ngulu na isi madong di petugu songon na do ni anak mabuka hubung di halaman ni di pasahat orbo ilana di pasahat may si manang batahina ido na biasa mo iban na pasato piso na gajangon jadi
itu gumai di Forja teki di matuani natuai alai anggo tiki di ngoluna di pasa piso-piso na gajang sumuna jarang dope alai molo na pasahaton ulos matua imanakin na marasaton ulos ahai ulos matua nai tiki ngoluna adong do diulahoni ala pangidoannya ka tulangna tarsongoni mama. Sejalan namang tu sapat dapok daw nakong iban na huro atong molo hata na binuan ni tulangon nung ang artina agak dong do perbedaan na molo ulos hari apa non sa do tu ni hari namang ulo honon HP molo tulang taro naro ala ni ngamar sa mang nong sehat na boruna neng Roma minian pasa ulos metua ni na boruna min nadang sahat itu si enasi de naro itu berbeda dui setingkat nah pasa ulus metua do sulang-sulang hari apa jelas berbeda. Dokon hita ma amang manalu molo pasaton sulang-sulang hariapan las mardalam mai dohot ulus matua alai molo pasaton ulus matua belum tentu mardalan sulang-sulang hariapan. Tersoni durat ya. Iya. Oke, terima kasih. Berikutnya kita sapa dulu peserta kita yang baru hadir. Amang driver receh dan RJS Tubuni Boru Sirait ya. Naik 2 peserta terakhir kita. Mungkin ada tambahan amang pendapat atau menurut pengetahuan kita masing-masing lah ya. Pasti kita seperti yang kita sebut tadi itu emang perbedaan pendapat walaupun sebenarnya sama ya. Mungkin ada yang mau disampaikan amang driver receh atau amang Tubuni Boru Sirait mengenai tema atau mungkin pertanyaan-pertanyaan yang baru saja kita dengarkan dari para peserta. Lama bigi itu dan lai. Oke lah, oke. Oke, berikutnya ada lagi peserta kita yang hadir ya, Amang Juns 78. Bagaimana Amang? Horas. Tersongot dion, ayo patangi-tangi naking wearing judulon apa yang dimaksud dengan tulang robot dan tulang mangihut. Apakah tulang robot diambil dari tulang ibu si laki-laki atau tulang dari istri? Ya ini pengalaman ya, ini aku pribadi ya. Artinya saya tidak memaksakan ya. Molo tulang robot ima tulang neomata. Artinya robot nama. Itulah yang akan redup. Robot. Jadi mula tulang mangihut tu ima tulang nasian nanialam. Istri. Ima rana watu si. Atik bohai beda do luak beda do kadia kadutur. Beda luak beda ada nane Oh, iya. Ya lana Nabi Noto jala nuk ya di ulahon ala kebetulan di luar namion kebetulan setabi amar kasih majuta do ya di luar namion itu namasa nani binereng molo tulang rorobot ima tulang neomata molo tulang mangihut na mangihutun istrita do kita kan imane do na tulang mangihut martulang mainat tani baut tu tulang na tapi doh may ba mangihut itu artini baru dungadong geleng di bandong musik tulang rorubo nama musikon mulate mak Sapat dapat ido nakin molo di sini dong go suku-suku di tengah-tengah molo di sini nakin sapat dapat duit tanah iya mulate mak
cukup pula kay amang tulang juta. Oh, Ako manungayan. ano? Pasa ma piso tutulak ko. Baro nawalap. Upasatay ma do piso tulak-ulak ko. Iya. Ape mangulo do piao. Sala buhay dohonon buhay pe mang natulia. Bertanya aku, buhay pe amat dohoti ulaon nang mulo pasahat piso nagajang tutulak ko do tulah-hula zala nga dito guna sida horbo stik ko tajuk iro pertanyaanku lah. Mulai ate.